Tangte pini aphrangsi neli media mate pherangke abitung atum aphansi neli ning kangsam akardom pajir-iklo. Alanglitum apor ateng pen nangkachetongdun thek apot neli kachopha pen alanglitum apor ateng pen nangpale apotsi neli aphrangsi alanglitum aphansi kardom pajir-iklo. Kardom. Pini neli kopi apotsi labangso press meet phan nangkok ma pulo pulo tangte labangke patumi hetjong Facebook along hur kechodut aphuthaksi neli lamthe isi hini kachethan mate clarification mate kachepakengji aphansi neli chesik ponlo. Athe penang an atum neliphan misunderstanding abang dokok ajoine neli ta labangso pherangke abitung atum aphan chopha pen labangso press meet abang chopha nangkoklo. Lalo pulo tangte aphrangsi abangke hunger strike alamsi neliphan mane abisi koi abangke hunger strike aphuthak. Neli ahok lo tema, niphai kep arni Dongkamukam along mass joining program along neli chetongdun pen neli sitame BJP along chepa-okdundetlo, lake ahok lo. Sankur arat ta thekpronglo. Puvoiphit sitame non abangke neliphan alam nangkele abangke Sangpi Robika Senarpi alangli komatlo pulo tangte kadokave Sankur arat ta chini. Alangli ke hunger strike along hak kecheng pen kejut, chochepin junjepin pen kedodunthip mate kapatirpidunthip abangpi lo puke madu ta chini. Neli sitame chinilo, lapen alangliphan neli salute pi, lapen alangliphan neli respect pi. Lasi respect chipi seroi nangji ma pusi neli mathadam. Khei hijan angbong ke ilitum chipu toret chipu sitaret lake chokche pusi neli pudampo. Robika Senarpi, nangliphan neli respect pik. Sitame non nangli neliphan nangkipu abang asap o chokchechet ma pusi neli mathadam. Neli dun ahok. Dun puvoiphit sitame neli madu asong aphan ta neli pati ponpe, lapen madu abangphu aphan ta neli jong ponpe. Neli hadak ta klardak pensi neli chethan, neli ke nohok asong ta dundepin lang pusi neli chethan. Nanglitum jongsi neli lam ahok, ahok kali pusi nanglitum matha pulo tangte halabangso arni neliphan live nangkekoridun atum ta dopik lapen media bitung atum ta do, halatum laso videos kipi mate labangso media pachetak dolo, lasi nanglitum ta kecheng pen kejut labangso alam abang nanglitum lang pame pen le neliphan lamthe abang nangpunoi. Neli jongsi kechokche dokok pulote neli ahok kechokche chekrongji lapen diya tame chohangji neli jongsi kechokche thepik dokok pulo tangte. Sitame non abangke neli BJP dunjui pule neli ekdom rat ahotur lo, khei ahotur lo pu kali mati neli pudamji abangke. Neli pen ke asap ta chemilai le. Abangke raje mepik pu raje mumang alam ke chipu nangne. Raje alam ke abangke bang ru songsar recho si bang thip kuru theng kuru si ilitum aphan mumang nangsorjon si pirthe along nelitum aphan pahachelo. Lasi raje mumang alam abangke chipu nangne. Korte mate nangkeneneng so aron lang pusi ne nangjongdetlo, athe neli ta Rongphar hem asor pena. Amatsi alangtum neliphan nangpulo, haladak kachesong ke bang sirkep-et, alang ke hadak ke vangve je henten pu. Vangveve neli dun. Pi apotlo dun pulote neli haladak isi ning kangsam dosi hadak ta cheklangdunlo. Pi apotlo cheklangdun pulote song dhorong alam jongje. Ladak ke amuk BJP tho, APHLC tho lahai jongje, Karbi tangte Karbi. Oh, ahok lo. Karbi tangte Karbi pulote, nangli ta Karbi chichini pulote nangbarnon pu ajoine si neli ta inut Karbi pu chichini ajoine si neli ta nangbarlo ke. Neli hadak dunde pu nanglitum pu un-e. Neli methang a-profile pen tame neli live kedam ta do. Nanglitum neli profile along check tame. Halabangso arni tame neli mekkri meklang pen, neli mekkri buprup pen neli lamthe jai kangvek lang. La-an aphi si neliphan dunde. Inut banghini atum pulo. Ara je mumang ali ahar chin ta theklongle pu. To, mane, anuttin amat ke nangtheklongpetpedet tahai. Puvoiphit sitame nangketheklong atum ta dolo. Nangtheklongle atum ta dolo lake. Theklongle atum theklongle pu papu nang labang ke alam avelo. Neliphan thang alam ave. Sitame alangli Robika Senarpi abang nangkipu abang ke alang ke hunger strike amen pensi haladak ka-surrender dam. Lapen hunger strike amen pensi ale kacho-en dampo abang ke. O payar nampi neliphan lapuson nangpuri, neli bang amen pen neli ale cho-en ingtungte, lapen ha bihek pen non puan ta neli bang amen pen ale kacho-en lapu ta chetheklongle, neli sakhit si do, neli ingthirjir ingthirvet si do. Lapuson abang ke charbok taptedet nangji ma pusi neli mathadam. Athe nangli ta halabangso a-video kecheng pen kejut lang lapulote neli kopisi haladak kaningje ma klardak pen nangli chinipo. Lasi lapuson abang ke chipupedet nangji ma pusi neli mathadam. Lapen jumeme junono a-comments ta chipi nangne. Emek pen theklorle te monit aphan ke sorsa nangne. Emek pen theklorlo ason do pulote ahok lo, chokchedetlo ba mesenlo. Mesen along chorodun thek nangji, henodak aphan pakeng thek nangji monit pulote. Kamatha ajakong chipi nangji. Kalili kalanglang ingho do pu amat pu ret abangke chokche. Lapen neliphan sitame nanglitum kamatha jong, mane misunderstanding abangke pa-clear det non. Neli abang labangso misunderstanding pa-clear aphansi labangso achatai along kevanglo. Lasi pherangke atum aphanta kachophalo. Robika Senarpi kaningje alamsi neli mane paklarthu lethot lethotlo he. Alangli ke Pirbi Teronpi pu Tokhadi asor tangho. Neke chini ta chinine pu. Nangchinine tame, nangchinine mane ahok. Nangchinine det tahai athe chetongte pinlang. Hunger strike alongsi neli ta alangliphan ke ketheklong chotlang. Neli alangliphan kaita choro. Inut so-arlo abangpi ke lapu-an kedodun thip ke alangli ta inut asong japilo pu neli mata ro. Madu ta roji, mesen along ke roji madu ta. Lapen henodak aphan ke henodak pusi puji. Sita kisiman atum abang labangso alam abang mathathe. Kalili kalanglang karbok ta. Neli BJP dunjuilo pu ma neli khei chinghon he pu kali ke, neli ta Karbi a-ok do, neli ta Karbi avi do, neli ta Teronpi pulote neli ta Karbipi lo. Lasi lapuson chiputot rong, chekham khe rong pulotangte mon, mo puthot kachesong kapangtang along neli do ningtung lang ma lasonsi neliphan nangputot rong pulote. Lapen media aphan hala karju abang ta chokche henten pu. Neli ke nangarju tu pu ta neli pupe, sitame haladak stage along neliphan lam kejai nangtheklonglok pusi abang ta nangkarjulo. Lake media atum akamlo, lake pherangke atum akamlo. Bang arjui nangarjuje pachetak pachetak te lam methang to akamlo. Bang a-duty bang a-duty pacheklemlo nang. Latum aphanta pudun tot nangne neli pu-i abangke. Tangka ajoine si kedunlo hentenlo pu lason abangke chiputot nangne. Monit atum ke choklem ingtunglo pulote konatsi keklemji aning hang ma koso chotai ma lake klangvekpo lake. Rat kekhang un-elo lake. Lake neli personal life lo, neli BJP ma keklemji, kaprek kaprek asong ma keklemji, lake neli personal life lo. Suppose pudamlo na, pinansopo do-i dode ke lake emethang a-personal, lake emethangsi decision che-enji. Nangli kopi ahemsi kedunji ma lake nanglisi decision che-enpo. Lapen neli sitame lason thakthaklo. Neli ta komat ahemsi dunji ma lake nelisi decision che-enji mati. Son thakthaksi song along klemji klemkle lake emethang a-decision pensi klempo. Kalima, nanglitum mo comments along pachinitha, neli kaningje chokchedet ma. Lahai ke personal life alamlo. Sitame nang, neli ahoklo, bujilo nanglitum nangkipu ta. Mane nangli dunlo dunlo dunvetlo pu. Ane neli dunvetsi do. Neli bang jok asong aphanta pasung ponpe lapen anong nam pipe, neli nongno pipe ke, neli nongno kejo abang. Karbi akhei along, Karbi akhei kachesong along kapachehodun abang, nongno kejodun abang pu. Neli kopilo nongno kejodun. Neli ta inut Karbi, neli ta inut Karbi avi do lapen Karbi tangte Karbi. Song dhorom amen chipupe pu ajoine si muluk ta chetolo ke. Ladak song dhorom amen chipu-i ta monit si avedetji, Karbi Anglong arat ke chinilo ke. Bang ko-ansi without political party pen kedo ma, kedode ma ke madu ta chini. Lasi ahokpet ke neli kadokave aphan ke pudamdelo, lasi kortelo ba nangli akehaipi, Sangpi Robika Senarpi. Nangli sitame labangso alam abang klardak pen arju aphansi neli nangliphan choningrilo, neli nangliphan ning ke-oidam, ning kesodam pule neli labangso live kevang kali mate labangso pherangke amei kepha kali. Muthe labang ke nangli hunger strike amen pen haladak kasurrender dam tangho, hunger strike amen pensi alang ale kacho-en dam pu lason abang ke chipu nangne. Neli hunger strike amen pen ta neli ale cho-en-e, hunger strike amen pen le neli party kelutdun ta kali. Neli ning hang, neli jongjong kamatha pensi labangso party along ke neli kelutdun. Lasi lason abang ke chipu nangne. Nangli sitame dunji te dunnoi, lapen pa-an aningkan pa-an arni pen ta bang komane komane ta join bang do ta neli pini arni ta lapuson bang aphan kipu sorsa dun pu ta chetheklongle, bang aphan kipudun tot pu ta chetheklongle. Lasi pini neli ladak arlu dunkrak pule nanglitum neliphan nang sorsa re nangji, nang putot re nangji alam ave neli pudamji abang ke. Lasi raje mumang alam ta chipu-i tot nangnelo, lapen hunger strike amen hadak kasurrender dam, ne surrender damde ke, hadak daksi alang hunger strike alongsi dodun klung amonit lo pute, araje ding ke theklongle henten pu lahai alam ke pavang nangne. People of media nephan nangkarju laso PGR VGR alam pulote neli nangthanpo. Halabangso arni, tarik 21 December achiklo, mate December achiklo niphai 21 arni neli halabangso hunger strike aklam along neli dunsi lamthe isi hini ta jailang lapen kachesong atum aphan anta neli handshake tame chipidam proilang lapen alangli kehai Litsong Rongphar mate neli korpo alangliphan ta neli chetongvek chingkilong kangveklang si neliphan hadak ave pu abang ke labang ke bang kamatha kangdai ma pusi neli mathadam. Nangtheklong te bang nangtheklong pu tahai ba, nangtheklong lor ta nangtheklongle pusi kipu pulo tangte labang ke neli pu thekthedetlo. Nangchini-et aphi ta nangchinine pusi kipu pulote lake nangning alamlo pusi neli puji. Seta neli dunveklo lapen ingkoi ra isi det pen aphi neli hadak live along lam ningjedet pen aphi, komat abangphu lo laho, Bibison Milik pulone pilone abangphu sitame neliphan nangpuveklang, nangli lam kethan chumesen ning sampiklo ni lapen penap penapdik sitame vangthu tha dei ni pu nangpuvek lapen apor dolote chetong nangji pu ta neli pulang. Pulotangte puthot ingkoi ra hini arni abangke CM sir aphan kachophalo, vangpo lapen an apor chingki nangchethan nang pusi pulo. Lasi laso arni abangke the-ang prinpre le apor abangke kopi akesung si kepho ma, kopi aghotona ma pulote lason korara ta chino, neli than damdelo. Amat halaso ahut neliphan inut banghini ajirpi atum phone nangkorilo. O itum akachesong apinpo atum aphan ke son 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 ta ho, amat nang ta non amat vang-o pu. Neli ke chini ta chinine. Athe neli ta oso bihek lang, seta neli pa-an khei aphan chinghonsi neli ta cheklangdunlo ke. Sitame adap the-ang ingko pen neliphan phone nangkolo, son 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 amat nang non ma vang tha pu. Sitame neli oso bihek ta chetekangkoksi neli ta vanglo ke. Lasi hu ladak arjap do, neli nanglerok pen kopi kosonlo ma ho, keklem kosonlo ma, komatsi kepon ma thangta chininelang pute kosonlo itum kachingvaipo, lahai ajirpi atum pen chethan prelo. Amat aphi abangke thik labangso NE Live, NE Karbi Live pulone pilone Chandra Sing Rongpi akehai abangke neliphan nangtheklongloklo, abangke vang pen nangtheklonglok, athe neli ta dovek apotsi nangtheklongloklo, hadak aphrangsi neli karjap apotsi alangli neliphan nang-arjulo, pi apotsi pini ladak koson son ma pu nang-arjulo, laso alam ta alangli clear pidet tahailo bon, pi-etlo bon, neli ta theklong nangnak seta neli lang pamemelang. Lasi do ta dolo, dode pu abangke pu un-elo, neli ta dunveklo, khei chinghon ajoinesi kedunlo, lapen non BJP kedun abangke neli ninghangsi kedun, neli komane asong aphan keputotji aphan ta kali, komane abangphu aphan keputotji aphan ta kali, kachesorsai aphan ta kali, ale kacho-enji aphan ta kali, lapen kasurrender dam ta kali. Hunger strike along jongsi, hunger strike amen pen puthot kachesong deng alang, lapen ke song dhorom amen pupe, Karbi tangte Karbi lo, Karbi arat si kachesonglo pusi amen etbom pulo tangte neli sitame arjap kluksi dolang moi prang ta. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli kapachini alam thek ke la-an avelo.